Cu Bawipa ṭha kan mino vialte nan cung zong kan i lawm mino hruaitu vialte zong Bawipa nih a hman hna an cung ah lawmhnak tampi kan nei. Inn le a mission center kan sak khawh ahhin cun citizen ngahmi paohpaoh kan tlung lai i mission kan kal cang lai ti zong kha chim ka duh. Nihin ah siaci te nupa nih kan sinah an kan pumhpi kho an cungah lawmhnak tampi kan nei. E, kanmah bu lawng ah hin thawngṭha chim lai. E, kan van a ṭha. Dallas chungah hin phungchim caan ngeih dawh a si lo e. Kanmah sin te lawng phungchim ding kho si. Kan pastor Ṭial Hlei Mang kha CCC a kai lio ah rak sik lengmang mi sukam kha lungfak rua sawm teng teng ko si tiah ti tu kanmah sinah tutan he mino bak kha nithum chung sun ni tla bak a cawnpiak ko hna i kan ngakchia hi zong hin si lo mu khi lei mino pawl khin si mino taktak khin si e siaci zong a lungsau anih hi cu nan theih zungzal bantukin thangṭhat lawh lai caah Germany te hna England te hna nih university papi nih khin science and politics te hna nainganzi kong hi zeitin dah kan tuah lai ti te hna khi pepa ṭin an fial lengmang mi si chim an fial lengmang mi si ko cucu kan nih nih ngakchia mong hru ni thum cawnpiak kan fial ti kan a hmai cu kan khap lo ngai nain CCC a rak kan hrem tuk ve cei pah ve ko seh kan ti amah lawng kha kan kal tak ko e kan fale zong science kong zong tampi chimh hna zeitin dah Bible hi nan rel lai ti pawl zong kha kanmah nih kan thiam lomi kha tampi a chimh hna cungah lunglawmhnak tampi kan nei e amah he sau cam ding si lo tu lo lo se cu kan van theih lo sual ah Global Chin Christian Federation timi Laimi vialte si Hakha Thantlang ti zong khi si lo anih cu Laimi vialte vawleicung pumpuluk Laimi vialte rian kan ṭuan ṭi lai timi kha kan pa le van thok i mah cu atu hi amah hi hruaitu si. E Hakha ah khan radio station te hna tuahpiak ding an kan timh nain Kawlram cozah nih khan nawl an pe rih hna lo an kan pek piak ko lai te kan zumh cun Bawipa nih hman hna i Laitlang i electric hme tete vialte kan hmuh khawhnak zong hi anmah pawl rianṭuannak an si tiah kan ti cun kan palh lo. Cucaah cun hmailei zong ah thlacam piak chin lengmang ko sih. Anih hi keimah hi ca a rak ka chim i ka philh lomi pakhat ka thinhungmi te ka van chim ṭhan lai. Kei hi music hruaitu ka rak si CCC ah anih hi saya ci si kaw CCC ah kan i ngaih bikmi cu fanfit si Hakha peng paoh nih cun nan theih dih. Hakha peng hrawnghrang hei cu mai phorh ah kan rak vak tawn makha kan zuam na lo kan phorhtertu zong hi amah si. E kei hna hi beute ah rak ka phorhter ve ka sei rak ril ciammam i a ril le mamawipa le khuataw bak hi phan ka vong char i a rak kui dih i mai lo tein ka rak tlung bal. Mah cun fanfit ah hin hlasak thiammi vialte kan auh hna voi khat cu Kawl hla lawng te ka sakter hna thla khat bak kan i tim cang e. Mah cucu amah hi Lai holh rak thiam sai lo cu Kawl holh lawng rak thiam mi si cu ma cu a ra riang ma ka si ke zia thong chin Kawl hla na sakter hna ti si zia Kawl hla sak lo zei hla dah an sak lai ka ti Lai hla ta an sak lai a ka ti amah zong cu Lai holh thiam mi cu si lo ka lung chung ka thin hung pa mah Lai holh thiam lo cu Kawl hla sa lo ti cu ka ti thla khat bak kan i cinh cang mi cu e tiah a thaizing tuah ding cu zan ah kan rak let i Lai hla lawng te zan ah kan rak cawng ṭhan i amah thawng in fanfit zong Lai hla in kan rak tuah bal i kei tu cu thla khat kha rian ṭuan lo ka rak cang i cucu ka philh kho lo. Amah i ca kan chimh thawng in kannih zong he mi aa chuakmi kan si i hmailei ah miphun ai-awn rian a ṭuan khawh nakhnga zong kha kannih bu hei in cun kanmah kan fanau te si caah khan thla campiak zungzal ko si ti tu kha a kong nak nakin khan introduction bantuk khan ka van chim piak duh i kut benghnak in phung chim ding ah sawm hna usih. A ṭha tuk lawmam in thawng introduction a ka tuahpiaktu Sia Thawng cung tampi kaa lawm. I tuzing caan ah i ruahṭi ding caah hin kaa thimmi Pathian bia hi hmunhnih in a si. A voikhatnak ah vun rel ka duhmi cu Genesis thawngṭha dal 17 caang sarih chung ta kha si lai. Dal 17 caang sarih. Biakak ka biakamnak cu zungzal hmunmi biakamnak caah nangmah le a ra lai ding chan i na tefa hna sinah ka fehter lai. Nangmah na Pathian le na tefa hna an Pathian ka si lai. A pahnihnak ah vun rel chap ka duhmi cu Matthai thawngṭha dal 20 le dal riat caang kulnak kha a si lai. Kan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah a zungzal in caan dongh tiangin ka um lai, tiah a ti hna. Kan rianmi Pathian bia Bawipa nih kan zapi caah a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atutan ah Bawipa lamhruainak thawngin kei le Martinus zong America kan rak phan kho tampi ka lawm Pathian min ka thangthat. A hlei in tuzing caan zongah BPC Church nih hika te ah hin Pathian bia holh in forhfiannak ding caah caan ṭha nan ka pek tikah tampi ka lawm. Hruaitu saya pastor hna dihlak le Khrihfa upa hna cung zong tampi lawmhnak ka ngei timi kha vun chim ta ka duh. I hika pumh chung kan rak phanh tikah hin America kan um rua ti hi ka thei lo. Laitlang te ah kan um ko rua tiah ka ruah. Zeicarah ti si ahcun kan caan hman ning le a hlei in hika khuai ah sami kan fanau le hna mah tuk tam khan an vun kai an vun sak tikah atuan Laitlang lei tu han ko a taktak ahcun khuate lei hin ahcun anmah tluk hin khuai ah sa tu hmanh an um ti lo mino hi. Hi hika tu ah hin tampi nan vun dir in khuai ah hna an vun kan sak piak tikah mah cucun a hlei in BBC hna hi cu nizan nai te zongah hika GVP zongah thlazuamnak zongah mah ṭhiamṭhiam si ko lo mah pakhat nak nan hmuhmi kha nan hlasak ni le vun that tikah thla an vun sak ve kan vun ngai pa buin Laitlang ah kum ko rua tin ka ka ruah peng. I cucu Pathian dawtnak ngaingai si tiah ka hmuh i ka lawm. Pathian min kan thangthat. A hlei in kan fa kan nau le zong America ram ah cun caan caan cu a sung tukmi si. Cu chungah ti Pathian caah Khrihfabu caah tiah caan piak tein khuai ah zong nan cawng, khuai ah zong nan kai, khuai ah nan kan sak piakmi cungah tampi ka lawm timi zong kha vun chim kan duh hna. Cun a hlei in Khrihfabu nih nithum chung summer mino cawnpiaknak ah nan ka sawm ve tikah tampi ka lawm. Atu ne sia thong chim bantuk in hika lei thumi vialte kan fale hna i si nithum chung kan i cawnpiak hna. Mino cawnpiaknak a chim bantukin mino cawnpiaknak hi ka mah in caan kan hman bal lo caah mino duhning zong hin zeidah ka ti lai, a cawnpiak za zong ka thiam men lai lo. Sihmanhsehlaw nithum chung caan kan hman ti khawh tikah tampi ka lawm. An i khat tak an i thum ni tiang zor lo te an kai peng. Mah hrimhrim kha ka lungsi tuk. Lai lei ah hin cawnpiaknak kan tuah ti tikah hin a hnu li a donghnak lei ah te minung hi kan zuar ton lengmang. Atu tan ah kan zuar lo, kan mah ning te kan si a tha tuk. Kan i cawnpiak mi balte an i lak kho lak kho lo cu ka thei lo. Sihmanhsehlaw minung pakhat pahnih te nih an i lak khawh zong kha mah kha lunglawm aw taktak a si. Victory a si, success a si tiah ka ti duh hnga. Minung pakhat pahnih nih kan i cawnpiaknak te kha an i lak khawh i an nunnak ah an kalpi khawh cu mah kha the big success tiah ka ruah ko. Khrihfabu zong nih an ruah lai tiah ka ruah. Zeicahtiah si cun Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu vawlei cungah tuu tlaumi te pakhat kha te a tlaumi tuu pakhat te kha hmuh than tikah vancung khua ah lawmhnak nganpi um ti si. Tu tampi a ti lo. Tu pakhat te a tlaumi tu pakhat te hmuh than tik man ah hin vancung khua lawmhnak nganpi um ti si. Cu si ca kan fale hna an tilak si lo hmanh ah pakhat pahnih nih kan cawnpiakmi kha an i lak khawh i an nunnak ah an nunpi khawh si cun cu nak in a sung deuhmi um lo. Vancung khua cun si lai lo, sihmanhsehlaw keimah ka nunnak chung cun lunglawmhnak nganpi um ko timi te zong kha lawmhnak bia vun chim bua khan vun chim ka duhmi a si. Nanmah BBC nih Pathian dawtnak tlaihchannak, Pathian upatnak in Lai lei zongah, Kawlram lei zongah mission biatak tein nan vun ṭuanmi, tuzing zongah thawng nan vun thanhmi ah thawng ṭha ṭha kan vun theih tikah kan i lawm tuk hringhran. Pathian ca aa pemi Khrihfabu, Pathian ca a nungmi zumtu nan si kha cu thawngthanhnak in fiang tein ka vun hmuh khawh, kan vun theih khawh caah kan i lawm tuk hringhran. Zeicahtiah cu vawlei cungah hin Pathian ca Khrihfabu ca nun timi hi a sung bikmi nun a si ko tiah ka ruah. Cu a sung bikmi nun kha nihin ni ah nan nun nan nunpi khawh in nan kalpi khawhmi ka hmuh tikah tampi ka lawm. Nan Khrihfabu ca le nanmah pumpak chungkhar ca zongah thluachuah tampi nan hmuh in nan don lai timi kha ka zumh. Zeicahtiah ti cu Khrih vawlei cung tuanbia kan zoh tikah Pathian ca mission ṭuanmi ram pawl hi zeitik hmanh ah an tum chuk bal lo. Pathian ca mission tangka a dih i re a thei i mission rian a ṭuanmi ram le miphun hi zeitik hmanh ah an ṭumcho lo. An ṭhangcho peng ko, an ṭhangcho peng. Nihin ni ah kan zoh si cun Pathian ca mission rian ṭuan bikmi nitlak lei si America, Europe, mu. America le Europe zoh nihin ni ahcun a ṭhangcho bikmi si. An vun chang tuah atu ahcun chanthar hon ahcun Korea pawl khi an si. Korea hi nihin ni ah ca kan relmi ahcun vawlei cungah minung thonghra missionary thonghra bak thlah in rian an ṭuan ti si. Missionary thonghra cu vun rel tuah usih a tam tak lawlaw khi si. Nihin ni ah Korea hi an sifak hlei ma an sifak hlei lo. An ṭhangcho hluahmah ko an company pipi hon ah an ngan chin lengmang an ṭhang chin lengmang. Ti kha Korea company pipi electronic company pawl simi Samsung e LG e ti tana mu kha an ṭhang chin lengmang motor car company pawl si Hyundai an ti Kia an ti US hna ka zoh lengmang tikah ti dawr ka kal zongah Samsung LG a tam tuk motor car lam cungah aa chokmi ka zoh tikah Hyundai le Kia brand a tam tuk a ṭhang tu an ṭhang chin lengmang ko Cu si caah Pathian ca nan i piakmi hi zeitik hmanh ah nan caah kan caah a sung lo timi kha tuanbia nih a kan chimhmi si. Cu si caah i lawm peng u, Pathian caah i zuam chin peng u timi te zong kha mission ca nan i pekchanhmi cungah lunglawmnak bia chim bu tein vun sawm le vun forhfial kan duhmi hna a si. Tuzing caan ah kan relmi a Baibal pahnih ning te kha biakamnak a si. Genesis chung i kan relmi kha Bawipa Pathian nih Abraham sinah a tuahmi biakamnak a si i Matthai thawngṭha chin i chung i kan relmi kha nan theih dih bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih nih a zultu hna le a zumtu hna sinah maw a tuahmi biakamnak kha a si. A pahnih tein a biakamnak kha a si. Cu biakamnak cu zeidah a si? An biakamnak veve he aa khat. Cucu zeidah a si? Nan sinah kan um lai i nanmah kha maw kan in huhphenh hna lai, kan in bawmh hna lai i maw kan in hruai lengmang hna lai timi kha a si. An biakammi biakam hlun chung i Pathian nih Bawi Abraham sinah a tuahmi a biakam cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih a zultu hna sinah a tuahmi a biakam a pahnih te hin nan sinah kan um zungzal lai kan in kaltak hna lai lo timi kha a si. Kan nan herh tikah kan in bawmh hna lai kan in umpi hna lai nan lakah rian kan ṭuan lai kan in hruai hna lai kan in ṭhawnter hna lai kan in bawmh hna lai maw kan in hruai hna lai timi biakamnak kha a si. Hika zawn ah kannih ca lunglawm awk a simi cu biakam lawng si lo an biakam ning in kan Pathian si zong kan Bawipa Jesuh Khrih zong an biakam ning tein an biakam kha a zungzal an zulh i a zungzal an tlinhter lengmang timi zong kha kan hmuh khawhmi a si. Biakam tuah timi cu a fawi tuk. Bia va kam timi a fawi tuk. Sihmanhsehlaw kan tuahmi ti kan piakmi biakam kha zulh i tlinter timi hi kha kha zawn ah kha cu a har tukmi a si. Sinatein kannih caah kan i lawmh awk a simi cu kan Bawipa kan Pathian si zongah kan Bawipa Jesuh Khrih si zongah an biakam bantuk an biakam in zeitik hna an philh lo i an biakam he zungzal an upat i an zulh i an tlinter lengmang timi kha minung tuanbia vawleicung tuanbia fiang tein kan hmuh khawh a si. Cucu kan caah thawngṭha taktak a si tiah maw thazaang laknak a si tiah kei cu ka hmuhmi a si. Cun Khrihfa kan sinak a hlei kan i lawmh awk sinak cu a dang biakmi Pathian he kan i dannak cu kannih kan Pathian cu kan sinah a ummi Pathian si cu. Mah pakha a si. Kan sinah ummi kan karlak ah rian a ṭuan cuahmah lengmangmi a kan bawm i a kan hruai lengmangmi Pathian Emmanuel Pathian Bawi Jesuh Khrih a chuah tikah vanmi hna nih a min ah Emmanuel tiah nan sak lai a sullam cu Pathian nan sinah a um timi kha a si ti si. Kan sinah a ummi Pathian kan rak theih khawh i cu Pathian cu kan biak khawh i cu Pathian cu nihin ni ah ti cu Pathian sinah thla kan cam khawhmi hi kan i van ṭha tuk tiah ka ruah. Kan i van ṭha tuk tiah ka ruah. Atu nai kan chim tu kan Pathian nih bia a kam hna bantuk nan sinah ka um zungzal lai kan in dirkamh hna lai ti bantukin vawleicung tuanbia kan zoh tik zongah cu Pathian nih a zumtu hna sinah hin a zungzal um in a dirkamh in rian a ṭuan lengmang timi zong hi kan hmuh khawhmi a si. Cu si ca chanthar ah nihin ni ah Khrihfa hna ca Mirang pawl hna ca a buai bikmi cu Pathian hi um maw um lo ee timi an buai bik. Pathian hi um maw um lo ti an buai bikmi ah hin Khrihfa lei hna nih Pathian hi a um ko tiah ti an zumhnak le Pathian um ko timi proof nak hi a phunphun an piak tawn an tuah tawn. Cu lakah Germany in atu chanthar ah a lar ngaimi theologian pa Pannenberg le a hawile nih an rak ti vemi Pathian hi a um ko tiah proof an rak tuahnak hi nihin ni kan rak chim hi aa pehtlai i vun chim ta le vun i ruah ṭin hau sih ti ka duh. Anmah nih an timi cu Pathian um le um lo timi vawlei tuanbia pi nih a langhter ti si. Vawlei tuanbia pi hi Pathian um ko timi kha a langhtertu proof vialte la proof ṭha bik a si tiah an ti. Minung tuanbia, vawlei tuanbia hi kan ca nan ca Pathian um le um lo timi proof tuahternak maw a kan hmuhtertu bik ṭha bik a si tiah an ti. Cuti an timi ah kan vun zoh ta hna lai. Vawlei cungah a siah zeitinah vawlei tuanbia nih Pathian um le um lo taktak cu Pathian hi vawleipi chungah a um in rian a ṭuan cuahmah ko. Vawleipi hi a kalpi cuahmah ko timi cu vawlei tuanbia nih a langhter maw? An chim ning taktak in vawlei tuanbia nih a kan hmuhter maw? Cu te cu vun ruat ṭi tuah u si ti ka duhmi a si. Nan theih dih bantuk ralpi pahnih kha a chuak kha. Ralpi pahnih lio ah Germany le England kha an i tu. Germany cu Hitler nih a hruai hna kha. Mah lio ah khan Hitler le a minung pawl nih zeidah an tuah cang? Mah lio ah jet vanlawng he an ser. Jet vanlawng in he duhtawk England kha bomb an van thlak khawh cang. Ti tangah a kalmi submarine te an timi ti zingu timbaw an rak ser. Cun rocket khi kahnak hi rocket zong kha an vun ser cang. An vun ser an i tim liomi cu atom bomb si. Atom bomb zong hi ser an duh cu fawi te an ser lai ti si. Zeicah ti cun atom bomb sernak ti nuclear fission tuahtu anmah German scientist pa Otto Hahn ti si. Mah ruangah Nobel Prize zong an pek i nuclear scientist mah ruang hrangah Nobel Prize a mumi piling ah anmah German lawng te an si. An tuah cak foi tuk in ser kho ding si. Mah te khan jet vanlawng le an vun ser, zingu tembo an vun ser, submarine, mah cu cun rocket an vun ser, atom bomb zong kha ser kho ding tiang lawng si. Tlawm te lawng vun duh. Mah lio ah Hitler nih zeitin ah a tuah? Annih an ram cu a hme te, a hme te tikah an herhmi raw material kha duh tawk in an, an, an hmu kho lo. An ram hme tikah. Mah tikah raw material an hau. Raw material an hau tikah raw material ca zeidah an timh? Russia ram nih hin nan theih ko khi mu. Russia ram a ngan tuk. Russia ram cu nanmah US a ngan ko tiah kan ti bu ko US nak a let hnih diam a rong ngan cu. Mah tuk a ngan nih raw material te a tling dih khi Russia ram ah. Cu si caah kan herh bikmi raw material si Russia kan tuk lai i Russia he kan lak khawh si cun kan herhmi raw material vialte le kan i ngeih dih cang lai, kan duhmi paoh kan tuah lai i Europe zong vawleipi zong ral foi tein kan tei lai ti kha an rak ruah. Cu si caah Russia tuk ding kha an van timh. I sinatein nan theih bantuk Russia ram cu khuasih a zual hma tuk caah khuasih a tlak hlan ah kan tuk law cun khuasik hnu cu zeitin kan tu kho lai lo tiah an fian caah khuasik tlak hlan ah October tuan deuh ah ral kha Russia rampi kha vun tuk ding khan an i tim. Mah kha an i timhmi kha an theih tikah Russia ram i mah lio i an siangpahrang pawl zong nih an theih tikah ah German pawl nih an kan tuk ahcun Hitler ralkap nih an kan tuk zeitik mah kan i kham kho lai lo, kan i veng kho lai lo i an kan tei ko lai a fiang. Cu si caah an kan phanh khawh lo nakhnga ding khi Japan lei kap i East Coast i Vladimir timi mah ah khin ti seaport CCD pakhat ah khin kan va ṭhial cia in kan va um cia lai, khika kan i zam cia lo si kho lo tiah an ti i Bawi upa to politician ram hruaitu upa tam deuh cu ma cu Vladivostok ti surak ti makha Vladivostok ah khan East Coast i seaport khua khan an va um dih. An khualabik a simi Moscow huhphen ding caah General Sukhov kha an umter i General Sukhov le ralkap pawl kha nan si khawh chungin German ral hi rak do hna u law rak kham hna u. Nan ti khawh lo si le rak zaam te u. Hi Vladivostok ah ti rak zaam te law mah kan kan doh thazaang kan i la than hna lai kan i hrim than hna lai kan doh than te hna lai ti khan nai go song vialte cu East Coast ah an kal dih i General Sukhov le a ralkap pawl lawng kha an chiat. German ralkap pawl cu an kai an kai kai an chim bantuk a zeiti hmanh an dawn kho lo. An hriamnam nih tha atu kan chim bantuk in mah lio ah jet engine ho man an ser hi lo cu anmah bak nih an ser cu. Jet vanlawng a cung in a thuat. An hriamnam le raldoh tik an i timhtuah tik caah a tha tuk cang i an vei hlam ah a zeite an kham kho lo. Russia an khualipi Moscow pawng ah an vun phan. Moscow pawng ah cun camp an min tuah i Moscow kan lak cang lai tiah an ti. Moscow pawng ah camp an min tuah i camp an vun ah an um lio ah zeirah a vun cang ti si cun zan bak ah ani lio ah horha bak a tla ciammam hor kha a tam tuk i a chah bak an chah an tengka khi teng i hitin vei khi a belt khi mu a kalnak a belt khi a cung tiang hrawng te khuh lak khan hor kha kha tla dih ti si. Khuasik hlan ah duk ding si ta ralkap kha angki lum an i put ti lo. Ralkap kha khuasik nih a tlaih tuk na i atu ne sia thong nih chim air con te hmanh nih air con te hmanh nih vei a kan zawtter dih ti cu mu. Anih Russia ram i khuasik cu air con nak man in te a let a kik deuh. A zawmi kha an tampi. A thaizing in vun tho tengka kha kan vun mong lai an ti tikah diesel vialte kha a khal dih cang engine kha start khawh si ti lo. Engine start ding ca he mei in an khang i engine kha datsi kha a vun vei a mel a vun si ti ah khan an vun hnu zong a kal kho lo a tlaih cang horha nih. Mah tikah General Sukhop le a ralkap pawl nih an vun zuan an vun ṭhawn na tikah cun uika le vokka an ti hriancia mi ve hriancia mi sa khi kah bantuk he an kah cang hna. Du tong an kah hna an ṭhuat hna i an dih ko an dih. Mah cu dih mah cu thok cun ti Hitler i ti a a mang manh mi zong kha a dihnak hram aa thok ee ti si. Mah thawk te cun Hitler le a ralkap ṭhawnnak cu an zor hlom an zor hlom cang. Zeicah? An herh tukmi material zong an ngei kho ti lo, an la kho ti lo. An ralkap tam tuk an thi. Cuticun ral ah khan nikhat hnu nikhat nikhat hnu nikhat an thazaang kha a zor chin lengmang i a donghnak cun sunghnak an cang. Hi maka hin anmah nih an chimmi cu mah lio ah khan horha kha rak tla hlah selaw khuasik kha rak tla hlah selaw fui tuk in an lak kha ti si Moscow hi. Sinatein horha a rak tla. Zei ruangah a tlak ma tuk in khuasik zong si rih lomi khuasik a si le horha tam tuk a tla lai ti an theih caah khuasik hlan ah an tuk mi si cu mu. Khuasik zong a si rih lo ko bu ah a tlak mi kha zei ruangah an timi cu Pathian nih a thlah caah a si lai. Zeicah? Pathian nih hihi an ralkap Hitler ralkap hi horha a tlakter in hitin Russia pawl kha a teiter hna lo si cun atu kan chim bantuk in vawleipi ca ṭihnung tuk si cang. Technology an rak ngei dih cang. Jet engine an ser khawh cang, submarine an ser khawh cang, rocket an ser cang, nuclear ser ding ca tlawmte lawng an duh cang. Technology an ngei dih cang. An herhmi material lawng tang ma cu an mun ngei cu a dih cang. An sal lai tu tong an thuat lai vawlei hi tampi Europe hrimhrim khi cu tiawk tha ti lai lo. Pathian nih a hmuh. Miṭhalo hna an khuakhanmi cu Pathian a um taktak cu zeitin hmanh a tlinter lai lo vawlei mi caah. Cu si caah Pathian cu a nungmi a ummi zumtu tampi nih thlacammi si tikah Pathian nih aw hika zawn ahcun keimah nih ka lut i keimah nih rian ka ṭuan ti lo cu a si kho ti lai lo. Vawlei mi vialte harnak an tong lai ti kha a hmuh tikah Pathian nih horha kha khuasik zong kha a vun tlakter i horha zong kha he chit an ralkap he a seh he te a tlaih piak ti hna hna kha a si. Pathian rianṭuannak, Pathian khuakhannak, Mirang cun God's providence ti si. Kha God's providence, God's action kan ti lai maw? Minung tuanbia chung i Pathian amah bakin hmuhhmai ding vawlei mi vialte nih khamhnak, luatnak, nuamhnak kan hmuh khawhnak hnga ding rian a ṭuannak cu mah ka zawn ah kan hmuh khawh an ti. Mah ca cun tamai historian pawl nih an timi cu General Sukhov cu a van ṭha tuk ti. Zeicar ti si cun a dang general pahnih nih an bawmh ee ti si. A bawmtu General Sukhov a bawmtu a dang general pahnih cu ti historian pawl an timi cun General Wingtha le General Snow nih an bawmh tikah foi tein German Hitler ralkap pawl kha an rak tei khawh ee ti si. General Winter, General Snow kha nih khan rak dirkamh hna hlah sehlaw General Sukhov nih zeitik hmanh ah a kham kho hna lai lo ti si. Mah ti tiang in vawlei historian hmanh nih cuticun ca an tialmi kha kan hmuh khomi a si. Kha ka vun ral ka vun zoh than te lai. Israel mi kha Pathian nih lamhruai hna i ralpi pahnih a vun dih cun 1940 le kum ruk ah vawlei cungah Israel ram kan dirh tiah an ti i vawlei cungah Israel ram kha a thar in a rak chuak than kha. Nihin ni kan hmuhmi Israel ram hi a sau hri lo cu mu. Nizan nai te ralpi pahnih a dih hnu i a rak dirmi a rak chuakmi si. Ram thar te a si rih. Ram no te a si rih. Nan theih bantuk ni ni ah Israel ram cu Arab hna karlak i ummi ram an si tikah Arab hna nih an rem lo an tuk lengmang. Voi thum hrawng ral biatak te an i to. A donghnak ah an i tum cu 1973 le kum thum ah a si. Cu ah kha cu Arab pawl kha an i bawm dih. An i bawm dih cu lio an timi cu Arab pawl nih atu tan hi cu kan i bawm lei, nichuah lei, nitlak lei a kam kip in kan luh hnawh hna lai i ti. Israel mi hna hi kuan in kan kah lai kan thah hna lai lo ti. A dawi in kan dawi hna lai atu Mediterranean timi mi thepin le rili chungah a dawi in kan dawi ding lai kan thah dih hna lai an ti. Mah ti cun Arab hruaitu pawl kha an rak tlerkhawng i bia an rak chim. Ngaihthlem an rak kawl. Judah miphun pawl nih kum khat ah voikhat an tuah lengmangmi cu Bawipa Pathian sinah an miphun dihlak piin zeihmanh tuah loin rawl ul in thlacam khi si. Cucu Judah miphun pawl nih khuazeika hmun paoh ah an um zong mah ni ah khan cun ralkap zong nih hriamnam kha chiahtak uniform kha phoihtak ti i rawl ul i Bawipa sinah chun le tlak thlacam si. Mah ni cu anmah holh zeitin ah an ti cun Yom Kippur ti si. Yom Kippur timi Bawipa sinah rawl in chun tlak thlacam ni timi mah ni kha an tuah tawn timi kha Arab pawl an ral pawl nih an theih tikah Arab pawl nih Israel pawl kha kan doh lei tiah an ti lio ah zeidah an ti mah ni ahcun an dihlak in rawl an ul dih lai thla an cam dih lai ralkap zong kha an hriamnak an i phoih dih lai an hriamnak kha an chiah dih lai i rawl ul in thla an cam lio si caah mah ni an kan luh hnawh hna lai kan ṭhuat hna lai ngaihthlem in kan ṭhuat hna lai. Cu tikah an i veng manh lai lo, an i kham manh lai lo i foi tein kan tei hna lai, kan lak hna lai ti si. Cuticun an ti ve i Yom Kippur ni cu an vun hngah. October ni 20 hnu khin si mah hrawng maw calendar nan vun zoh si cun hmuh ko lai Yom Kippur ni cu timi. Mah khan yungkumpi nu cun an i vei ciammam i hi nitlak lei in Egypt pawl ti hika lei in khi chaklei in Syria pawl nichuah lei in Jordan pawl Saudi Saudi Arabia pawl timi pawl kha an ralkap cio pawl kha an vun luh tal i Israel ram ah cun Yungkupu ralkap vialte zong thla an cam lio pi si tikah ahohmanh ramri zong khan an ram hngak hnga ding ralkap pawl ahohmanh an um ti lo. Mah nih an vun luh tikah aho paoh kha dawnkhantu um lo foi tuk an lut dih cang. Syria pawl i chaklei in Jordan le Saudi pawl nih nichuah lei in Egypt pawl nih nitlak lei in tiin foi tuk an lut dih cang. Sentry an chiahmi lawnglawng kha an um. Mah lio ah Israel ram i an Prime Minister cu Mrs. Golden Meir a si, nu a si. Ramri i sentry a cawngmi ralkap nih Golden Meir sinah fung an chawnh. Prime Minister nu nihin ni ah Egypt ram lei i nitlak lei i kan si. Egypt ralkap pawl an lut ti ṭheng he ralkap he a thongthong an lut i kan ram chungah he an lut thluahmah ko ee. Tlawmpal ah thlak chaklei umi sentry pawl nih fung an ra an vun chawnh. Syria ralkap le ṭheng pawl a thongthong kan ram chung an lut ti an ti. Nichuah lei in fung kha a ra mah ṭhiamṭhiam. Golden Maya a khuaruahhar vansang cang. A cabinet member pawl kha auh hna i a cozah inn hmanh ah a si lo. Amah inn bak ah khah atu hi a kaa kip in kan ral pawl Arab pawl nih an kan luhhnawh cang hi. Emergency meeting kan tuah hau, kan ṭhu hau, ra u, ke inn ah ra u, meeting kan tuah hna lai ti. A inn ah meeting an tuah. Ca kan relmi ah Nikua chung i zan it lo, chun it lo bakin meeting an tuah ti si. Ni nikua chung maw chun it lo, zan it lo in Mrs. Golden Meir le a cabinet member pa cu a inn ah meeting an tuah ti. Ka u le ka nau hna, nihin ni ah Khrihfabu ca Pathian caah nikhat cu chim hlah nazi pahnih thum caan kan piak hmanh khi a tam tuk tiah kan ruat sualmi kan um maw? A tam tuk tiah kan zai sual maw? Ruat tuah hna usih. Mrs. Golden Maya le a bawi pawl hna cu an ram le miphun ca le Israel ram cu Pathian min he aa pehtlaihmi a si. Kan ram kan miphun ca tiah an ti tikah ni ni kua chung na kaw chun it lo zan it lo na kaw meeting in thu cu meeting thun cu vun ra to seh. Nihin ni ah kan nih tah kan Khrihfabu ca kan miphun kan ram ca ni zetzat tiang ah meeting kan thu kho lai kan i pe kho hna lai. Ma ten thazaang i pe than hna usih. Thazaang i pe than hna usih. Zeiti awk an thei ti lo. Israel ram caah cun bochantu pahnih lawng an um. Pakhat cu Pathian si, pahnihnak cu America kha si. An i bochanmi Pathian sinah thlacam dingin an radio he an thanh. Cun an i bochan bikmi vawlei lei in America tamara sinah fung a chawnh Mrs. Golden Meir nih. Mah lio ah America i tamara cu President Nixon a rak ṭuan lio kha a si. Nixon nih Mrs. Golden Meir Israel cozah sin fung a vun theih. Mah cucun kan ralkap pawl nih an kan luhhnawh dih cang, kan ral pawl nih an kan luhhnawh dih cang ti kha an theih tikah a lau tuk ve i emergency urgent cabinet meeting kha a tuahpi colh ve hna. Mah lio ah America ram i foreign minister cu hora si ti si Dr. Kissinger kha a si. Dr. Kissinger cu hora si ti si cun ralpi pahnih lio ah Germany ah a chuak i a ṭhangmi si i Hitler nih Jew pawl kha a thah cuahmah i Hitler ral tiin Germany chuahtak in America i a rak pemmi a si. A thiam tuk history ah professor a si, cauk a ṭialmi a ṭha tuk ruangah President Nixon nih rak kan bawm ko tiah a rak sawmmi a bawmhmi hna a si. President Nixon le a cabinet meeting an ṭhu an vei. An vun ceihmi cu ramdang kong a si caah Israel cu ramdang si caah ramdang kong a si caah hi ramdang kong pehtlaih in zei paoh hi Israel kong he pehtlaih in diplomatic si zongah military issue si zongah zeilei paoh financial lei si zongah zeilei paoh hihi ral he pehtlaih in hruaitu dingah nangmah foreign minister Dr. Kissinger nih te hruai hna law te khuakhan lairel pinah tuahpi hna ti kha a ti. Biachahnak a si. Nanmah cio kanmah cio nihin ni ah kha wunyi cho wunyi vun si ve u law American cozah pi nih Laimi khi he te kan hrem kan kan hrem hluahmah hna seh law na ti khawhmi chung paoh nangmah nih hruai in ti bawmhnak ca hi Laimi bawmhnak ca hi khua khang ti law ah hau lo cu dah nan um lai maw? Kan um hnga maw? Kan um lai lo cu Salome. Dr. Kissinger zong cu Jew a si. Jew miphun si ruangah thih lai hmanh kha a ṭih caah a rak zaam ve mi si. Amah kha hi Israel ral he pehtlaih a herhmi vialte khuakhan lairelnak ah hruaitu bik ah an vun chiah ve tikah vikvek a ti ve i a ṭha a ti ve i American fighter pawl kha a ran khawh chung khika zuan ding tengka pawl kha latest tengka a ṭha bik pawl kha vanlawng pahnih va thlak suksuk i va pek ding ma cu vanlawng pahnih a rak rami kha va va bom va thlak dih ding Mah kha a voikhatnak ah bia an van chiah i order an van tuah. Cauk kan relmi hna cun Israel ram cu a hme te rih, a thangka te a si tikah, a chuakka te, a no te si tikah vanlawng krawng zong kau pen ngei lo te si. Cu si caah atu thengka te a phormi vanlawng cu a ngan pipi khi si mu C-130 ti na khi si khi ngan pipi. Mah tikah voikhat zawn ah vanlawng an zong e tu Tel Aviv airport khan thlak ding an si. A vanlawng krong kha a bi ca pakhat kha a va tum theng kha an thlak. Theng kha an mong zol a kai than a cungah khan an hngak pakhat a dih kha zuan kha pakhat a tum than a thlak tan ti khan van tu khan an i hngak ma cu cun an theng pawl zong a ran khawhnak chungin tampi khan an va kuat ti si. Cun an fighter pawl nih a ka kip khan he a rami pawl kha he bom an va thlak hna i bom an thlak hna tik cu an a hmai ah khan an kal kho ti lo an dir cang. An dir cang i a hmai an ra kho ti lo. Mah kha khan tengka pawl an vun piakmi khan an vun hman an vun doh than tikah cun Hehchet tiah hriamnam cu cu a ṭha deuh cang. Te tengka cu ka America nih a hnu bik i a sermi a ṭha bik bik kha an pek tikah a hriamnam nih ṭha a minung zong te kan ram ca kan cawlcangh lo si kho ti lo timi te kha thinlung put he an vei tikah an vun doh than na tikah an vun doh khawh vun doh khawh an vun vei lengmang i kha atu West Bank timi zong kha an lak ti men. An vun dawi than hna tikah cun atu West Bank hi amah Israel nak hmanh kau deuh cu mu mah man khi an vun lak dih hmanh cu lawng si rih loin Jerusalem khuapi zong kha an vun lak than kho ti si. Cu 1973 ral hlan ah Jerusalem cu Arab pawl uknak tangah a rak ummi khua a rak si. Ruah lo pi khan mah kha an vun vei tikah an vun doh than hna tikah an vun doih hna tikah an vun tei tikah Jerusalem khuapi zong cu an vun lak than kho i an temple pi zong kha an vun lak than khawh. Jerusalem khua i ummi an temple pi kha an vun lak than khawh tikah Aa lawm tuk i kha dohnak in a hruaitu anmah Israel ralbawipa General Moshe Dayan tiah a min a ti si. General Moshe Dayan hna cu aa lawm tuk i biakinn kha a kut ve a kut in a tong i Pathian sinah thla a cam a mitthli tla ti si. Cu hnuah a kut khan aa sawi thi a chuakmi khan cu a thi cun temple pi cungah cun zeirah a ṭial cun Bawipa nih a kan pek thanmi a si timi kha a lunglawmhnak ca kha a ṭial ti si. Cucu tuanbia kan zoh tikah cuticun kan hmuh khawh a si. Khi caan hlun lio pi a si lo, nizan tini cangmi tuanbia a si. Atu nai i kan chimmi Pathian nih Abraham sinah nangmah le na tefa vialte vawlei cungah an um chung paohpaoh a zungzal in Pathian ka si lai i an Pathian ka si lai. Keimah kha an ka bochan i ka sinah thla an cam i bawmhnak an ka hal paoh cun ka zuanhnawh hna lai i ka dirkamh hna lai, ka bawmh hna lai tiah biakamnak a tuah bantukin a biakam let lotu Pathian nih a ni caan ahcun a biakam ning tein a bawmh than hna. Cuka zawn ah Pathian umnak zong tuanbia nih fiang tein a vun langhtermi kha kan hmuh khomi a si. Cu lawng si rih lo nihin ni ah zoh tuah usih, Laimi tuanbia zoh tuah usih. Laimi Mirang holh zong kan thiam lo, a taktak ahcun ti hika kan phak hlan ah Kawl holh mah kan thiam lo. Mirang holh mah thiam lomi, Kawl holh mah thiam sasai lomi, mah vialte atu America thong 50 hrawng Laimi kan phan khawh. Europe ah thong 500 hrawng, Australia thong 10 hrawng. Laimi mah vialte ramtha vawlei cungah a rum bik le a sang bik a ṭhawng bik timi ramtha kan phanh dih khawhmi te hna vun zuat to si. Kan Laimi tuanbia lila zong nih hin Pathian hi minung tuanbia lakah rian a ṭuan cuahmahmi Pathian a si timi hi a kan hmuhter rua tiah kei cu ka ruah. Zei ruangah Laimi nih zei ruangah Pathian hin a kan siahrem matin a kan bawmh hnga nan ruat cio maw? Nan ruat cio maw? Kei zong zei ruangah Pathian nih Laimi hi a kan bawmh mate a kan siahrem hnga a kan bawmh hnga timi ka ruah tikah a phi ka chuah khomi cu Laimi nih Pathian kan bochan Pathian kan dawt Pathian caah tiah cun kan nunnak zong kan i pe siang, kan caan zong kan i pe siang caah a si tiah ka ruah. Zeicah nan theih bantukin CCOC rianṭuannak CCOC rianṭuannak kumpi kum 16 chung thlanglei Laitlang i Pathian min i mission rianṭuannak ah bia an rak chahmi cu CCOC rian kan thok lai tiah an rak ti lio i bia an chahmi cu ramdang in dollar fangkhat kan la lai lo an ti. Maw? Mah lio ah upa hna nih bia an chahmi. Zeicahdah Pathian nih a kan dawt i a dawtnak a kan theihter ve caah a kan a dawtnak a kan thattertu Pathian dawtnak kha cham than ding caah kan thazaang te bak in kan chuah lai kan tuan lai. Ramdang i dollar kan in lak si cun Pathian dawtnak kan cham than mi si lai lo. Cu si caah kanmah tangka te bak kha kan chuah lai i Pathian sinah thla kan cam lai. Hi mission rianpi hi kan ṭuan lai tiah an rak ti. Cu lio ah maw kannih cu kan no hri ca media kan i tel kho lo. Cu lio an chimmi cu nan hrut maw te mah tluk tangka ding hnga dingmi hi Laimi nih zeihmanh le tangka kan ngei lo ramdang in dollar pakhat hmanh kan la lai lo nan ti fon nan hrut maw tiin bia a chimtu a zaitu zong hi an rak um ti si. Asinatein Pathian rianṭuantu pastor pawl nih kan biakmi Pathian cu a nungmi Pathian cu pei si cu. A nungmi Pathian kan i bochan lo, holh kan i bochan lai. Amah sinah thla kan cam ahcun a kan ṭanpi lai. Amah a kan ṭanpi ahcun hodah kan ṭih lai ti kha an rak i tlaih ve, an dir ve. Pata tein program pi cu an van thawh. Laimi hna zong nih Pathian kan duh ve. Laimi cu mihar kan si, thlakhat ah voikhat arte thah hmanh hi kan harmi si. Chungkhar tling tein arte vun thah i zarhpini ah rawl ei ti hmanh aa harh ngaimi si. Thlakhat ah voikhat. Mah hmanh ah cun Bawipa caah CCOC caah cun tiah an ti i an arpi pakhat, an arhli pakhat an chuah an pek hna. An ngeihchom an i khonmi tangka an ngeihmi an pek. Atu Hakha i Carson thlankam ah khin Centennial lungphun khi um lai. Mah khan minung zat an thi maw? Mah hi CCOC rianṭuannak ah hin palai missionary pazat an kal. Minung zeizat nih an nunnak an pek. Minung zeizat an nunnak an i thleng Pathian an cohlan. Macun tangka zeizat a dih timi kha tling tein an tial lai. Hakha hna nan phanh than khawh si cun Hakha hna nan va tlawn than si cun mah ka te khan va kal hmanh u nan hmuh lai Centennial lungphun te kha um lai. Cu ah cun an ṭialmi a dih tiah an timi tangka cu ting 700 le 70 renglo si. Ting 700 le 70 renglo. Cu lio ah cun dollar pakhat ah ciat tangka in fangruk lawng a si rih. Dollar pakhat ah maw ciat fangruk lawng a si rih. Mah cun ting 700 le 70 cu dollar ting khat le ting hnih diang mang khan a si. Ting khat le thong 30 te ting khat le thong 30 thong 40 diang mang si. Laimi nih a tangka bak in an chuahmi mar tuk khan an rak chuah. Laimi kan ngei maw? Kan ngei niammam lo. Sinatein Pathian an dawt caah, Pathian an duh caah, eh, Pathian caah cun tiah an ti i mah vialte tangka kha an rak chuah. Mah khakha Pathian nih a philh lo. Pathian cu a nungmi Pathian si. Amah caah kan nu kan pa le hna nih thinlung dihlak, nunnak dihlak, thazaang dihlak in an dawt i rian a ṭuanmi a hmu piak lomi Pathian si cu mah Pathian kha zumh awk tlak Pathian zong si hnga lo. Biak phungmi Pathian zong si hnga lo. Sinain atu kan timi cun cu Pathian cu a nungmi si, nifatin te kan karlak ah rian a ṭuan cuahmahmi Pathian si bantuk in a kan hmuhpiak dih. A kan hmuhpiak dih tikah Pathian nih laksawng a kan pek thanmi si tiah ka ruah. Nihin ni ah mah vialte ramleng ah Laimi kan phanhnak hi Laimi kan nu kan pa le hna nih Pathian caah tiin mah ei lo bakin mission rian CCOC mission rian an rak ṭuannak ruangah a si tiah ka ruah. Mah khakha nihin ni ah kan fa kan nau le hna zong nih kan philh sual si ahcun very sorry si lai mah khakha. That will be very sorry for you also if we forget that story. You know. Let your pastor tell you that story every time. Write this letter or this story on your yeah, yeah, on your notebook and have it on your yeah, wall plate. Living room ah Pathian nih Israel miphun pa cu hi kan piak hna nawlbia tial u law nen inn ah van pangah thlai u tiah ti bantuk in nihin ni ah America i phanmi nu le pa vialte nih kan miphun nih Pathian ca kan rak ṭuan ruang kha Pathian nih a kan piak than hna hi mah tuanbia hi chim philh hna hlah usih. Ci law cu kan tlau lai. America kan phan tiah hnangam hrim hlah mu tlau a foi tuk hi. America tuanbia nan rel ahcun nan theih lai. Tlau a foi tuk. Kan tlau ahcun lungre a thei bik tu khan nanmah lila nan si lai. Nan ka zum lo cun makha ve. Nihin ni ah kan fa kan nau le an tlau ahcun lung a re thei bik mi nanmah nu le pa rak nan si lai. America ram cu an chim ton lama mi million na si a foi tuk ti. Tarawng sa si zong a foi tuk ṭhiamṭhiam hoi ti. Keimah nak nen man nen thei deuh rua ka ruah ti. Keimah nih chim hau rua lo ka ti. Million na si zong a foi tuk, darawng sa bekka si zong kha a foi tuk. Cu si caah kan tuanbia kan philh ahcun tuanbia philh ahcun tlau a foi te cang. Israel miphun pawl an tlau lengmang nak si zeicah an tuanbia an philh. Pathian nih Egypt ram in a chuah hna i Kanaan ram ah a hruai than hna i mu a bawmhmi hna kha an philh fatin te an tlau than lengmang ko an tlau than lengmang ramdang ah sal in an tla than lengmang kannih zong kan tlau sual lai mah cu kan fale hna biatak te Pathian dawtnak le chim usih a bik in kannih kan Pathian cu kan rak chim bantukin biakamnak a kan tuahtu si kan sinah a ummi nifatin kan karlak ah thlarau in rian a ṭuan lengmangmi a si. Cucu kan fale zong nih an i lak khawh an nunpi khawh nakhnga nu le pa nih biatak te chim hna usih law cawnpiak hna usih law Bawipa nih a kan dawtnak kha philh hna hlah usih. Kan fale nak kha chim usih law Bawipa sinah zungzal thla cam usih. Cuti si cun Bawipa cu a biakam a fektu Bawipa si bantuk zeitik hmanh a kan kaltak lai lo. A biakam ah a dir peng lai i nanmah kanmah kan dihlak caah thluachuah lawngte si lai timi kha tuzing caan ah kan dihlak thlarau thazaang i lak ṭi dingah kan sawm duhmi hna a si. Tampi ka lawm.